Terengasa. Oh, Ruram Deseng Mix Channel. Da·ba re·bama bro? Angade re·angjaha. Oh, oh. Re·baboda bro, jokode. Anga da·sian jokbajok. El pone main·jok. Ia, live on·engana beba. Iaba. Live on·engana. Uni ja·man gokagrena. Ruram Deseng Mix Channel, re·angna aratenga angade. Oh, acha, acha, acha. Ma attamosa re·bagen, bro na·ara. Re·basrangaiboda. Wai, iaba. Rongjokte, iaba YouTuber-rang saksa. Live on·atenga, live. Ia, chigitchak. Chigitchak, chigitchakre·na ne, ine ne, chigitchakre. Sadhu Vlogs, attamo antu re·chakjao mesokatbo brother. Okay, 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 mesokatgen. Nisoaibo ne. Sadhu Vlogs channel, nisoaibo. Sadhu Vlogs, de, de. Ong·aigen, bro, ong·aigen. Da·osan mande bang·baenga. Ia mingde brigipa agan ong·mo? Ha? Ia mingde brigipa agan ong·mo? Gittamgipa. Ong·ongkon angade. Ba gittamgipa sa? Gittamgipa sa ba. Oh, gittamgipa ong·enga mo ia mingde. Ia ming gittamgipa ong·enga. Sadhu Vlogs comment ka·atengamo. Baghmara dabigrede bak ra·jama brother ka·atengamo. Baghmara maiba dabigre dongmo dongja. Sadhu Vlogs, Baghmara dabigrekode nikmanjaengane ia bilside. Haida dongaba donga. Bro mo. Donggenchim ong·ode na·simang niksoaigen mo. Da·o dongode nikmanjaenga. Sadhu Vlogs. Angade. Dabegenianchim brother, da·ora angara Turaosa brother. Oh. Chel·esa da·a re·bajajokmo, sokbajajok, bro. Chel·ja ong·ode na sokbagenchim. Tura ong·esa sokbajajokmo. Ram Deseng Mix Channel. Da·alde matchotjawakonde. Da·al matchotgenma matchotjagen. Ida agana man·jaenga bro mo. Matchotaigenkon da·alba. Ang chanchiani gita matchotaigenkon. Maina team 12 dongaro mo. Team 12. Team pilakan tal·kade tal·kangaengachim. Manderangko mesokna nanggenma? Dakle bang·jok niaibo ia manderangko an·ching mesokna. Iarangchi senggiparang Sijurang da·osa ia sengenga, Rewak maiba. Maichi Rongru A·simrang dongamo. Ia niaibo. Mesokatengamo. Sari Vlog. Oi, brother, nang·koba Baghmarao nikmana gita nika, brother. Narabanoni nang·ni songkoba aganatchangora, brother, napiamo. Angade dongade Baghmaron dongenga, bro mo, indiba song man·saja anga ian, ia jolnian Rewaknimo, angade Rewak Malemani. Song man·sade, angade. Oi, apa? Rikseng. Ya. Sari Vlog. Oh, acha, namaka dakode brother, napiamo. Acha, acha, oe ba brother, oe ba. Video-rang clear ong·aima, bro? Video clear ong·aima? Comment-o aganatpabone. Sadhu Vlogs. Video de quality tip top sa brother. Oh, de, de, de. De, thank you, nang·kode bro, thank you. Sadhu Vlogs, de. Am de bro, de. Guram Deseng Mix Channel. Clear ong·jaenga bro. Oh, clear ong·jaenga. Oh, network problem ong·enga naki bro. Nang·kode. Mande bang·ba rikrikengahade a·salde. Oh. Niki mana clear ong·jaenga kon. Stage ga·sue tariahade. Niataibo. Sadhu Vlogs. Dakemingna ra·anikode cha·ahama. An·tangode clear ong·aia. Oh, anga mi cha·bajok bro, mi cha·baemingna re·bajokmo. An·tamonan ian sokbajolaijok, nikemingna. Ong·aengamo? Acha, acha, nang·kode nama, bro, nama nang·kode. Ram Deseng Mix Channel. Sal nangchakesa ong·enga. Uekon bro nigen ong·na nanga. Salangchakesakon. Aro camera-ba on·chikle ong·kaljagdok bro ang camera-ra. Iarangsan ia. Hai, an·ching iarangba jakpatokatna gambia. Da·o badia napgensai, iade matchotangjok dolsade. Da·o badia dol napgen. Camera-an gitik gatchake, wai, pisa. Da·o Kokagre. Kokagre nina da·o ne. Kajajok. Kajajok. On·tisa dikdiksa ka·atkuna. Kokagrena ka·bo. Kokagre da·ode. Kokagre napaenjok Kokagre. Sadhu Vlogs, brother, nang·ni live-oni anga re·angchenggnok, auna nanggnok, brother. Oh, acha, acha, de, de, bro, bro. Mitelbea mo, na·a angni live-ona roani gimin mitelbea. Aochengbo, bro, de, de, aochengbo. Kokagrena, Kokagre. TikTok chrokade, TikTok ong·a. Sadhu Vlogs, de, de, brother, de. Sian watchapja miting. Areni sabaiko. Man·miting. Sian watchapja miting. Nangna sama miting. Tariani somoiko. Man·miting. Nisobo. Sadhu Vlogs. Gokako niksrangaignok mande bi·san jam dokegipa nina skata narimo. Saba bro. Sadhu Vlogs. Bi·sasa dokenga. Jam. Jamalan bi·sasa namo maga. Gokagrede. Jamalan bi·sa. Kai mana da? Live mamai. Live ong·ja. Cholgugana sokbaijo. Taribo ka·sara. Nisobo. Salman Koksi namengaba mosa, diamo. Salman Koksi namengaba mosa. Nangkoba Wangalama, oh. Meigong Festival-o nikbaonin niktaijajok. Nang·ni video-rangko mija niatenga anga, Salman Koksi, mosa. Taribo ka·sara. Maibako, rongbako mo. Chasongoni chasongna. Rongbako. Andake mangna rak moman ga·suenga dei, matengamo, like on·atengamo, mitelamo, dingrak moman nangkoba. Jatrangko. Salman Khusi, ha, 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 mosa, ne. Chasongoni chasongna. Eba. Sepangbaenjok. Seokna. Isobo. Rak momen competition ong·engama. Competition ong·enga mosa. Competition ong·enga ide. Dol 12 dongane, dol 12. Ripengrang. Dol 12-oni da·o dol bima dol bonga ong·enga. Isobo. Dongnabe. Koknal Mix. Ripengrang. Koknal Mix TV. Pringsingna. Oi, sir, datingamo. Ai, Koknal Mix TV, rimchaksoa nokobane. Ia live-ona mo. Cholgugona. Dingrak momen. Taribo. Badiaosa mosachi datingamo. Iara Karkolo, Dingrak. Karkol, maiba playground-o, ian idine. Sian Workshop Jamaten. Ini mana? Koknal Mix TV. Oi, darling, datingamo, kading atau dakengamo. Koknal Mix TV mi jajokma, ara. Dingrak momen. Sian Workshop Jamaten. Hai, iba bota hai, Dingrak, mosa hai, iba bo, jokna. Aro antamo sokna man·gen. Tariani somoiko man·maten. Isobo. Saja video. Kainga. Ada baca ba mengka enok tau baba kai mena. Camera ketika pakai mo. Koknal Mix TV, oh, darling, namengaba, natingana ho, Koknal Mix TV. Oi, friend, namengaba, tau tepete mande mamang de. Chasongoni chasongna. Sadu Vlogs, Mister Rakamna re·ba, Mister Rakamra re·bana brother, re·bana brother, aro Rachel, sokbajokma. Oh, Dingrak, maiba? Chasongoni chasongna. Oh, Sadu Vlogs samo, Sadu Vlogs. Antu Rachel mijalan sokbajokna bro mo. Lagi mangna dongaigen songtang noktang jokna bede. An·chingni irrigation minister le dongaigen. Songtang noktang jokna mo. Isobo. Nangko sengami cha·na saksa nongana chakkuja darling natinga. Ayao. Oe mo, Koknal Mix TV. Na, dura konde. Block 13 North. Ga·suengade ada, an·sengama, natinga mo. Block 13 North. Ga·suengaba, an·senge dal·de, nakple, ia. Ia, taibo mo. Ana suimangna misok dua tenga. James Sangma TV, badia ong·atenga mo. Karkol ong·atenga ne? Karkolo, Karkol playground-o. South Garo Hills, Karkolo mo. James Sangma TV. Koknal Mix TV, six like ka·tok ne. De, mitelbea ne, Koknal Mix TV nokkoba. Like ka·atanina. Chasongoni chasongna. Jetang. Sadu Vlogs, ja·a ga·an matchu ga·dika gita dakaijok brother. Ayao, oe mo, maike agangenira. Chasongoni chasongna. An·tangde ga·sue nikengachim. Sepangbaenjok. Sian Workshop Jamaten. Chi, dama dokobade mande chongipa sama mosa. Ga·suade dama dokobade ne. Oe mosa dramalan maiba sana. Bi·sa sana bisongde. Tamang Huksi. Sian Workshop Jamaten. Dangna sohma. Tariani. Camera gittika takemai, camera namde jok ang camera disa. Amaten. Isobo. Ripengrang. Pring. Sadu Vlogs, oi brother, angade ga·sua dakoba matchu ga·tekako gisik ra·tan ro brother. Oh. Acha, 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 acha. Oi, bomo, maike agangenira. Unigimin ripengrang, ia live-ko doatenga. Maken dikdiksa ka·kuna. Acha, Sadu bro so·e. Oe natenga mo, Salman Kukshi. Ueba da·nang mo bi·saba ong·bo, dal·aba ong·bo, dokna changgipaba doke on·na nangaba mosa, oe mosa. Changgipade dokna nangaia mo. Nike dakanichisa bisongba changrikanggen. Tariani somoiko. Da·iko dikdiksa ka·eming donatchenga nokmo, ripengrang. Deba anga video-rangko on·tisa ka·skana. Dongnabe. Ripengrang. Bi·sako ga·su niktokengana, una anga on·tisa ka·atkuna. Salman Kukshi dona, model donaibo mosa. Acha, Salman Kukshi, mitelbea ne, nangkoba mitelbea. Nisobo. Ga·sua ia babu bi·sa, dama doka. Prince Singna. Taribo ka·sara. Demo. Nisenggipa sakantikon mitelbejokne, sakantikon mitelbea. Ade live-ko donatenganok mo, ripengrang. On·tisa video-rangko ka·skana. Ketaliba komiangenjok. Salman Kukshi message maiba ka·atenga mo. Comment mitelbea ne, Salman Kukshi aro dingtang dingtang live-ona i·bagipa sakantikon mitelbea. Sakantinan mo. Happy New Year mo. Advance.